nkhani zokuza na 500 million, half million ya mwana zimene ndalemba sine iyayi. Ndiye musandifunse zolemba za ini yache. Zimene zozo mukafuseko mweko. Komano kungodabwa akokha. Munthu mata kudabwa atu. Inu mwadabwa kuti langa mwanayo akamwalira. Koma funso nkumanena kuti nanga poti boma limasintha. Mukazati inuyo mwachokapo. Ndalama zija azapereke ni ndani. Chifukwa boma lina alukana kuti ife tuiziya. Pamenepo. Lero ndikulankhula pano ngati munthu amene azapikisane nawo pampando wa president. Mazulo pano ndikulankhula ndi chipani china chake nachita kwa imbira. Kodi inu aliyense apita paika mitu yathu ikugwira. Ndiye nakuti ayi chuzi ndikubwera ndatibwera. Mawa ndikukumana ndi president wina wa chipani chachikulu kukambirana. Chikumvana iti nkhani nditha kumaka kamira ineyo ndifuna ndikhale president. Pa 16 ipo ine osafikapo. Boma likalowa zikamata zaka 5 umakhala utaziwa kuti awa andipanga ine kukhala okondwa kapena awa andizunza. Takapita zaka 5. Zaka 5 ndi mtunda wa utali. Zaka 5 ni mtunda wa utali. Ndiye munthu ukapanga chibwana pa siku lokavota wazipha wekha, wapha nako, wapha mtundu wako, waluza wekha. Mbava ndikamati mboma muli mbava. Ndinakabatu nthawi ina yake akundipanga interview Wanda Msisha. Ndinanena kalekale kunena kuti mboma muli mbuzi. Nanena izi ndinati mboma muli mbuzi. Anthu iya wanina bwanji ndati ayi asali mbuziyo isamukuze. Asali mbuzi isamukuze. A president zoli bakale fetereza zonse anapanga. Koma kuli anthu amene sanalumbirire kuti akhala president, amene samamumvera president, samamuopa, amangopanga zawo. Pamenepo pamene pali vuto. Munthu anthu akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri: wachosa ntchito, wamanga. Tsopano anthu akuba sakumangidwa, ziko lingayende? Iyayi silingayende mpang'onong'ono pomwe. Ndifuna ndikusimikizirani pano kunena kuti nkhani ya mafuta ikuvutayi. Mulungu akakwiya trouser ulomengeramba imagwa. Nkhani ya mafuta a president anapanga bwino koma anthu osaopa kumafuta ako uyu wapita. Mboma muli anthu amene akuyendesa boma lija amene sanalumbirire kuti ni ma president. Chifukwa chani? Amaziona kuti ifeyo a president timaziwana nawo, ifeyo ndi achipani chakuti. Zimenezo zimene zikuononga m'Baibulo. Eli anali ndi ana ake awiri. Ana Eli amapanga zawo muziwa Mulungu anapha. Tikanakhala kuti anthu onse opanga zopusa mboma akumangidwa, akuchosedwa ntchito, ziko bwezi likuyenda bwino. Ndiyeno makamba nkhani za ujeni za